Kulumak lischabil esil liqaqua Jesucristo, Jois y Baom, San Marcos. Que kulak un pakali palau sachuchel ajerasa, que aquí que él Jesús salihuku, na joniquin, quants musiquejrikin, que el jak saeb li muklebal kamena, ut kolshkul. Liquin gan na quansa muklebal kamena, ut mahun na ru na bakokre, chimoko chikari. Shpanak na balsut kibakman, rikien chaple, ut karen, abanan kish tupie, ikaren ut kish tokie bli chaple. Tiek mahun na ru na tulano ursingre. Utrahlal chiqeq utikutan na kwang chaqsat qebli muqlibal kamana utrue bitzul. Nashab chaqre utnashtiqiyat ri chirupek. Nakirile Jesus chinaq kianilak toharrikin koshkuqir ri chiru utkishab ri chishkibal chikaw shkapshkush. Claro, cuando aquella Jesús la tenemos cual Dios en samana cuela que chacusa shkawale qaqwa min arrobtasi. Kishkia an shpanak yevire shpan Jesús. Atzach nach musiqeh, elerikin liquin qam. Uti Jesús kishpatre. Anila qaba. Kichaqoka an utkishki. Utul likawash panak na balom. Utkilasut kistamana qinka chisik salina khehan. Wan keb aranchi rulitzul khunnim lachut chiaq. Yukeb chichahe. Uteblitah musiqeh. Kesh sama tiruli Jesús. Klori kena liak, rena kookri kena. De Jesús kishkana beb chishik, uteblitah musiqeh, yeri keniquim, koshe okaq saeb liak, ishki ale kwan, tana vivakmin, keshkutri sash tiram, diul, utkhun, tanikep salipalaw, utaran keka. Eblahilor reeb, kelelek, kosheshkir sil salitenamit, utsar qebli kalibat. Udebli hoyanam que chachiri bal ikikulman que kulak wanquile Jesús que escachali queen ikirab de six pan laxa ali echenan il chachpan kuntu chi mausa musipe chunchu aran ikhto utukhtu chiklish kholom ut kiok shiwe ebli ke ilokre que siraqire chanru kiushe liquin huaqi likaru que shkulae li a Tohanak kesteki relajengiruna chier salishole nak akstake Jesus salihuku liquin likisik laxza rikin kistamatiru wan rikin abane Jesus in kakira kishki panri Ayusa kochot rikineb la kumon utjire sil reb khonimal spanu akweli khakwa utcharunak sustana agu Utanko utkishtikish pukte singirisil saebli laje chi tenamit chishoneli ki ulfresh pan Jesús uchishonele na laje sach oshpan Ratin likakwa Takatya
sikat Yesus Nakwatinas kenajuma Nekakwano koratina Eskut bal karun choke Anas na parkwang kamata Estuku bakil kajuhan At Jesus dalam nakwatnya Nakatnya kakabanyakan Api kita sikat Yesus Nakwatinas kenajuma Silis jalan, oi benik papaku trao, onelik takwa